Shvngbe svng pà mvrá dini tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Luka lèga 6 tot 36 ciq kèní 38 ciq hø ngv̀nshà rì kaq shúngshì rà we dv́ng. Diniò mòngkà taq gvray ang tiq gǿ wa kø̀mzøpò mvrézā nøt shóngnøt angkàng nvng mvrà chutna lún we íe wa we dv́ng svng yv́ng lúnshìe. Namaq vsvng rì nø kø̀mzøp we vsvng rì mvíshàí. Wedø ínìgø nøngmaq nvpèí mvré èzānøng dø tiqdvchá namaq gø mvré nàzākénøng wa kàngpè Yesuí dvtú shvngøtnòe. Mvkø̀mzøp we nøngmaq nø vdè mvkø̀mzøp we dv́ng svng vnáì nø vsvng kaq mèshvrànøngni wekvt namaq svng gø vsvngí shvrà we mènàhǿm lúngnøng. Vsvng kaq kà mèrvtnøngni wekvt namaq svng gø kà mèrvtnanøng. Mvrà èchutnanøng wekvt namaq svng gø èchutatnønge wae. Dini mòngkà taqkèní dvshvt dvtú shvngøt dø tiqdvchá v́mpà mvv́m vnvtshì rvtø̀ taq nøt mvcø̀n vjv̀ng laqyà vwv́ngshì lúnlv́m gvrayí mvré èzānøng dø tiqdvchá namaq gø tiq gǿ nvng tiq gǿ mvré zākelv́m dvzaq dvkv́ngshàí wvng nø shvngbe svng nònggùn zi mvyønge. Shvngbe svng oqà.